ចាប់ដើមស្ដាប់ធម៌ទេសនាហើយមានចងល់អីរឿងកថានអាចសួរបានបងតន់ប៉ុន្មាននៅណាប៉ុន្តែມັນប្រមាទេទោះបីជាអាត្មាមិននៅក៏ព្រះអង្គពគ្រូចាតិការលោកគង់នៅទីនេះពគ្រូសោតស្ដាំពគ្រូសោតស្វែងអីអាចសួរលោកបានណារឿងកថានពពាន់កថានេះឥឡូវញាតិញោមសង្រួមអេយ៉ាបតក៏ណាយើងឈប់ឈប់ងើកឈប់គៀសបច្ច័យឈប់ ใจไอ้ใจไอ้สลับพอติสนาสันก็นะมันเวงเต้ก็บางอยู่ปั่นไอ้ยายยายโหปอบอให้ให้มีไอ้ទៀតนะยายเนาะก็สลับพอม่องน่ะโลกนี้อดมีไอ้พ้องจังยิงสลับพอมันอยู่เต้มามาเมาชิงหรือปีเมาอย่างอยู่นั้นจบอ่ะไอ้ฉงอลไอ้อาจตกโอกาสเอาสู่บ้านนี่ยายเรื่องบ่อนกฐินเตียนยิงนี่ไงนี่ไงดำบงเกให้นะยายนะไงบ่าวฉะ ไอ้บ่าวฉะនៅជាលងមនុស្សយើងចាប់ប្រើមុនគេបងអស់ណាចាប់ប្រើមុនគេហើយពិធីបន់កឋិនទានណាញាតិញោមយល់ពាក្យថាកឋិនទានដូចអាត្មាបច្ច័យមិញហ្នឹងគឺទាននៅក្នុងព្រះវិន័យកឋិនទាននេះជាទាននៅក្នុងព្រះវិន័យខុសពីសង្កតាតៈខណានុពទានណាខុសពីទានផ្សេងៗទាំងអស់ក្នុងព្រះសាសនាកឋិនទាននេះខុសគេបង ណាខុសពីទៀនសេងសេងដែលញាតិញោមធ្លាប់បំពេញធ្លាប់ធ្វើមកណាសង្កតាតៈកណានុពទានក្តីណាអមិសទៀនក្តីណាធម្មទៀនក្តីទៀនដតីទៀតក្តីណាខុសប្លែកពីគេគឺកឋិនទាននេះវាជាការលទានហើយជាទាននៅក្នុងព្រះវិន័យវាតលទ្វើទៅត្រូវតាមពុទ្ធានុញ្ញាតនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិទើបបានអានិសង្ស 5 ភិក្ខុណាស់នៅផ្នែកខាងភិក្ខុបើខាងញាតិញោមបើតោះបីជាណាកឋិននឹងវាមិនឡើងពេញអង្គក៏នៅតែញាតិញោមបានអានិសង្ស 3ណាក្រណញាតិញោមយកសម្ពុតស្បង់ស្បែកត្រៃចីវរយកមកហើយណាបងអោនចិត្តជ្រះថ្លាហើយណាដាច់អាល័យហើយបន់កុសលបានណាស់ខាងញាតិញោមណានៅឡើយតែអានិសង្ស 5 ផ្នែកខាងភិក្ខុណាអ្នកត្រត្រង់នៅត្រៃសិក្ខានេះទេតែខាងញាតិញោមបានហើយអស់មួយទៀតវាខុសត្រង់កាលដល់ថា កឋិនទានអត់អាចចេះទៅធ្វើបានទេបើពិធីបន់ផ្សេងៗញោមមានសទ្ធាជ្រះថ្លាពេលណាមានហិរញ្ញវត្ថុលុយកប្រកាសពេលណាជួបជុំបងប្អូនកូនចៅពេលណានឹកឃើញពេលណាកើតចិត្តជ្រះថ្លាពេលណាបកើតកម្មវិធីពេលនឹងបានប៉ុន្តែកឋិនទានអត់ទេញោមមានកាលវេលាកំណត់ណាដូចកម្មវិធីយើងឯងនឹងអញ្ចឹងណា យើងចាប់ពីថ្ងៃ106រនោចខែអាសត់រហូតទល់គ្នាដល់5កើតផ្នែកខែកដឹកបានតែ២៩ថ្ងៃនឹងទេផុតពី២៩ថ្ងៃនឹងឈ្មោះតែផុតខែនៃកឋិនផុតកាលនៃកឋិនມັນបច្ចៈវែងទេត្រង់ចំណុចនឹងញាតិញោមយល់ហ៎គោស្ដាប់រៀងរាល់ឆ្នាំហើយណាមកបច្ចៈកឋិននឹងត្រុសត្រុសចង់លើកគោលធបផ្សេងណាវាចំណេញជាងព្រោះកឋិនញាតិញោមស្ដាប់ញឹកញាប់រៀងរាល់ឆ្នាំណាມັນខុសគ្នាទេទេខ្សែអាប់ជន់គ្នាច្រើន ចឹងគេថានទាននេះជាទានមួយផ្លែកដូចអាត្មាបច្ចៈហើយផ្លែកកម្មផងផ្លែកអំពើផងផ្លែកប្រដឹកគេអកផងផ្លែកអានិសង្សផងលក្ខណៈផ្លែកនឹងវាមាន 5 ហ្នឹងក្នុងព្រះវិន័យមិនមែនផ្លែកតកាលទេណាផ្លែកកម្មផ្លែកប្រដឹកគេអកផ្លែកអានិសង្សដូចអាត្មាបច្ចៈអញ្ចឹងអានិសង្សផ្លែកគ្នាជីបន់ផ្សេងៗទៀតណាអានិសង្សបន់ផ្សេងបើញោមអ្នកម្ចាស់ទានធ្វើឧទាហរណ៍តបន់បច្ច័យ 4 កត្តញ្ញូចម្រើនបជន្ពុទ្ធាពិស័យសមញ្ញព
này xong dùm có bàn bón lộn nẹ trà lộn nẹ tổ tổ lạc một tình yên nó có bàn à này xong đôi khỉ khởi nhé nè lộn có bàn à này xong nè nhiệt nhóm có bàn à này xong bàn bón khởi nhé việc bàn tầng xong thang chắc bàn kể ai chmốt tháng play à này xong mùi tiền bật bón xênh xênh ọt rồi nẹ nà thư nẹ đằng bàn nhóm nẹ thư nhóm bàn lộn đằng hai ông ca tơ vọt nà lộn nẹ bà cá lộn nẹ thư lộn nẹ bàn nè đời lấy tay cả thân là tiên đích vừa hai bàn tầng ngọc nì có bàn tầng son thang nhôm có bán lộ có bàn thời nhất coi như play chứ nè lâu bạch bị chạy đường play được chào thì
nãy để dây tới bị rương cả thân dương này tách tiệt ở nhiệt nhôm bộ mà chặt đầu tiên cả thiên cả thân đang chọn đang chọn dồn chỗ bay chỉ dương sẽ đập rồi chăn hơi cả đôi cả thử bị chẹt ở trời cạnh bị thì nâng tách sánh chậm lược cầu thò dương xèn chấn cả thân là tiến chỉ ca là tiến nó chỉ tiên là non đẹp bên đây để miên trai chẹt chứ bạn là non bên đây giờ bay đọt lên còn bay cái đấy là non bên đây giờ bay đọt lên buồn cái đây nà vì nay giờ bay đọt lên bốn nà vì nay giờ bay đọt lên cùng bấy nà lên bốn miền để dây bị khnạp bằng chì vò nâng cặp dằng mạch thưa dằng mạch vẫn ma tròn phải chia ở đường khnạp nâng tay tiệt nhiệt nhôm đây từ tinh sầm phốt bằng bay tray chì vò cả thân do mật thưa cả thân quạt khai khóc khnạp tấu ọt ba an để xong cả thân nên nhiệt nhôm trở là phay dằng tiệt dây dây từ tinh chì vò mà khơi cả mong chân ơ chân nà cặp chì vò mạch ở thấu khnạp nà ọt của man ọt tấu ở thấu khnạp ở nhôm mà mẹ nói dễ nàng ngay hỏi chụp co tàu khnạt nà mình sầm khăn rương nhôm tự tinh nâng tàu khnạt rương mình tàu khnạt tê rương tàu khnạt rương mình tàu khnạt về mẹ đầu lời dương đẹp vừa ni tê sầm khăn lô cái này toàn đấy bộ cách những cách bỏ lô bỏ ma trong thì chẹt cái này nhưng mà cho bạn nhôm tự tinh mau tổ chỉ vo nhôm khóc khnạt rồi do mà bỏ kinh lô bàn tay nó do mà thưa cả thân bàn được liền phần tài khoản là thay chỉ vo nhôm khóc khnạt lô ắt ra còn chỉ vo khóc khnạt tập phần bạn để trong ta khóc khnạt do mau ọt bàn à này xong cả thân ọt bàn bon cả thân ọt đề do sầm phốt bằng bay trai chơi vò máu cự đăng tập bàn à này xong đăng tập bàn bon hỏi sạch áo ấy ta sẽ thi chỉ đẹp là độc trình thì không chật nó lọ bò để sọt sầm mai đa ông nhiều mớ kê mình đại vương nà cả thân là chơi và răng tê sầm mai bẹt kê thưa cả thân là tu sang nhôm ọt toàn miên cả thân là chơi và răng tê ọt toàn miên cả hấp vào đây chơi vò tê miên tệ băng sờ cố lấy chơi vò chẳng sao mai bẹt kê thưa cả thân là tu sang cả thân là tu sang nâng bờ tha mà chặt tiên quạt miên sờ phốt mà cây do cả nát mà cây đầu mỏng toàn đấy ọt toàn cắt chân chỉ riêng chơi vò ọt toàn cắt chân nát mỏng miên sờ bong miên chơi vò chỉ riêng ọt khót vọt phun này ọt đấy oh mà chặt tiên cả chặt chẹt la miên cả nát mà cây tu mà cây đường tàu mà hay do tứ là bằng ao chặt chẹt la từ là tăng chặt tứ đòi pe là bảo vò rồi na rồi chọc sập cướp cả thân kia ắt prau pịa thà về cả thân thế ắt prau pịa thà bậc kiên cả thân thế toàn đấy nhôm đẹp chỉ lục mà lú cả thân không về đây bay đọt kia ắt prau pịa thà về thế kia ắt prau pịa thà bậc kiên thế kia ắt prau pịa thà thoải thế kia prau pịa thà bằng ao chất hai pole cả thân cả thân kì pole kì ọt về đấy kì pole cả thân che pole cả thân này nó gì vậy che nè nẹt lọp sẽ đạp vật trụ che là cả thân kì pole này che pole lại quen cả ba rồi clay cả ba phần mà non pole clay đó rồi chạm chạm pole clay ta bay mặt đây đó. Cả thế bờ dương thưa cả thân này chơi và răng nè đôi sầm pot dương tinh mau kì cắt chỉ nạp chơi vò hơi ọt miên nạp miên cật miên cầm hơi ọt chấn anh đang cả hấp đây chơi vò cả thân này chơi và răng à chấn bờ cả thân đang chia cả thân này chơi và răng dương pole tha cả thế này chơi và răng sang khe sắc tề mẹ tụ thì giam bế cả thể này chơi và đáng sang khẹt sạc tề mẹ tạ thì giam bế cả thể này chơi và đáng sang khẹt sạc tề mẹ tạ bay mặt mà này ờ. Nè ọ vừa đẹp mà đòn phong pi đòn phong bay đòn phong hãy sạp toàn đấy mấy tạ bay mắt sạp toàn thế nó nhóm hãy bật lấy cái tôi lấy được tránh cái an lươn dương năng thế rồi ờ. Mơ dương dương chạm mắt chạm pô cả thân nè dương phố là tập bày mặt để chạm phố tam lô cả lâu bà tham toàn chạm tha tam lô hò chạm sai là nâng dương đằng hai và tẹt sân bay chung mái lâu phải hía dương phố là cả thân đang mốc là xong mốc chung đồng xong miền cách bên đây chứ đâu không cả thân đang khỏi miền chờ văn ma phải chạy tạc hàng nhiệt nhôm để hàng có xong bạch phải chạy thì lộ đang cạnh bên đây bọn lộ à nè phải chạy tạc hàng nhiệt nhôm để dương trâu thừa sai nâng tu sbong sbai trai chỉ vô đằng hai và tẹt sân bay chung cả ban mân đằng hai lược lâu lược phải hía cả ban ở toàn thế tại tiết nâng phải chạy rương mình hai có bán hai có bàn đó à lâu dương phải chạy hướng lên sân còn mau bây giờ bột cho bọn nè chạm tha tam lô nó chạm tha tam đường pole cả thân vì lâu đo lường phải hia dương pole cả thân thả mạch nè pole thả mạch à lâu chạm tha tám cắt thệ này chơi và răng sang khẹt sạc tê mẹ tụ tì giam pê cắt thệ này chơi và răng sang khẹt sạc tê mẹ tạ tì giam pê cả thệ này chơi và răng sang khẹt sạ tê mẹ nà công tà lọc mà với nhá tê mẹ nè nẹ sọc kéo quạt xua thầm ma chơi xua thầy lục cừu
cần ná tàu quát ai cha chung cái này dây bị biết tê mẹ rồi cha mỗi cái nà xua tóc cả ta tê mẹ phải tập kinh ai cha mỗi cọt phép cần ná thầm mẹ tập kinh tê cọt thà tê mẹ nâng xây cọt này nà nó ẻ thà má cọt xua thà má tập tê mẹ nâng miền này chẳng mẹ thà má thà mẹ tê tê mẹ nâng bờ bờ sóng phải mà tập kinh nà hay bậc khnề dương nắng prai ta ao ấy prai ta chun tam vây dương không nà bờ mà hà sắp prai máu thật thoai dương tư nà tam sắp song thật sắp thì prai pịa mạch ri thì sắp thì prai pịa dương mạch ri thật sắp pịa sầm hẹp ri nắng thì prai dương mạch prai tam đằng thấy bờ dương này dây chỉ khai mà đã phi xa chỉ phi xa khai dương vây à pịa bày mặt dương tham mấy nhưng là lâu dương này dây khai bờ ắt chăm bờ lấy dương này dây khai dương này này dây tham mạch pol tham mạch bỏ bật bật cả rà ná bật xong cực bỏ ông xong bật cả rà ná cực bỏ ông tự tuôn dọc nâu xong bốt đàm bay cả thần toàn ấy xong bật cả ná lùng chắc cực bỏ ông tự tuôn dọc nâu xong bốt đàm bay cả thần hô cả thần nâng với xong khăn xong bốt nâng ạ xong khăn chạy vò nâng mân xong khăn kre hay có mân xong khăn bố kre bà cồng chiêng châm rà nàng vang non tự đọc cô khắp tự đọc cô riêu tay xo xo tóc cái giờ lây mông lôi đọc mà phay mơ đà la nâng thế toàn ấy nè với sầm khán sầm phốt nâng người ta chân cái ao pol tha sôm bẹ song krup prang sôm bạc cả na lồng chắc krup prang tổ tuôn yốc nâu sầm phốt đàm bay cả thần nè sầm khán cứ sầm phốt sbang sway trai chỉ vò nè cứ miền sbang muối chảy vò muối sang thế đấy pi chọn ột ra sang kẹo một chọn ăn ra vi sạc một chọn nè prao sang thế đấy pi chọn trâu tam phốt thi được nhạt phốt phải nhạt luôn chân miền ta vật thọc bay nâng tê vật thọc cả thần đại sầm khán đó nè vấn đề dương rồi ngày miền chân này nè vợ đăng á hiện nhau đăng á đăng cả thần nâng kỳ thưa sầm khán cứ sầm phốt bằng bay tay chỉ vò nâng vấn đó là pel mà đó là cái lấy như rong ở bao sắt rong cả thần ở bao sắt cả cam cái lấy cả thần là cam đó là rong say ma hơi vợ ai cha này chập bầm pol cả thần dây mà đẹp cái kia bay ơi dây hay vậy anh hai cả thần đang mau chỉ muốn nhẹ na kha ư con nhom mà ốc nhà nó cầm máu à ai giờ đâm nó cầm máu hay à bong ngập ôn nó sạch nhiệt vừa nó máu tầng o hay mưa tao bị cháy ban và hay và mán gì ư nhom đằng đá và là con nhom mà nghĩ bánh sâu muốn cái tháp ban chiên xài sập liền ngọp ơi cật thân vậy anh hai mau sợ ai đâm hay ốc nhà ban xài sập liền cả cật thân con nhom thứ nẹt thòm mà đa sắp ban chất pi rồi liền nó thì họ nè du tao cật chơi chơi khi tao hưởng lấy và thà cật thân cũng là khăn lôi đấy nè vương mình sầm khăn rương lôi nề tê bàn đặt tham mình sầm khăn còn mình cắt cột dương ngày trường nó tròn cục à nè bờ sân chia sầm mai nê nè vương mình sầm khăn tê tham ăn dây nó còn bị chẹt tha dây ở trâu huyền này nó vừa ăn sầm khăn rương lôi nề tê cả thần nê bắt đầu tròn bị chẹt tha dương tì vọt à ram muối muối dương miên ca sập tháp bàn sang song chỉ rụp sầm nạ và bớt từ rụp sơn của ông cái đây chỉ rụp sầm nạ lục nẹp prai cái đây rồi cật vừa cọt sả la prai với chai đây cái đây nâng dương từ cá dọc xỉ mong dọc đáy dọc ấy nâng dọc từ vừa hỏi chứ mà từ cá xỉ mong từ cá đáy từ cá ắt mà vừa dương ắt đang thay dọc ấy dọc từ đầu cái cào bìa ra như mà thộn đằng tiền hay mà dương ắt cho và đang máu đang bàn xây cho mà cò sàng tiền toàn đấy nè bắn ra chạy kia đây nè rương lôi rương cắt tục mà đông dương đăng tài do mau hết ban này cầm ao lột lòng chỉ mùi cả thân là bọ cả thân cứ sầm khăn bầm phất tại sao bóng chạy vó xong kệ đầy nãy lục dây tàu đăng hay tiếng bay nâng bờ sân chỉ dương à mà phải chờ cho ba đại phải thế này nữa tiếng bay nâng bờ sân chỉ dây ở miền lạc tập hiệp tinh tiếng bay nâng mau ở tia ho tập sao bóng phong chạy vó phong xong kệ đầy phong vui sao nó mặt trai bạt đó nè miền xong kệ đấy mặt trai à bờ liếm miền ta chỉ vó sao bóng hoàng sạc hay đòi dương trong ban xong cái đây tiết lang trai của đòi là còn là trai tối trai thông tập năng đó là pe dương ọt miên lát tập hiệp tinh mà trai chẳng mau ấy bỏ dây miên tập lôi mà phải ăn quan rồi còn mà mơn phải ăn rồi còn mà mơn tập tinh tập băng với ọt tập phải ăn quan cho mà hai cái thành cái bàn đây toàn đấy bỏ rồi còn miên tập pi mơn tập tinh ta chạy vò muối vô chạy vò nó mà hai cái thành cái bàn đây miên buồn mơn tập tinh xong cái đây mau miên tập xong cái đây muối có hai cái thành đang bàn đây toàn đấy nè chân miên mũi na các bạn đấy không chậm nào bay nâng nè sờ bóng ọc lôi tì chân kê tập em qua này thì lột tập sâu mà cái chớ bàn sờ bóng mười hai cái thần bạc rồi nhé quỳ xuống là thợ bóng nâng nhau nè rứ mũi cái dây mình chạm bay do lôi tập tinh sờ bóng chạy vó các bạn
miền cẩn nát sầm cốt thay thay bao dương để dương đây cắt luôn dương hơi xa nà phân thưởng của bạn tây trả lâu đi nà vừa đăng tờ ro coi nà giờ một chỉ lộ tê nà sầm mày đau lộ cắt lộ đây lộ vật đạp vật tụ à thật than lộ bị cắt lộ chụp lộ băng chơi vô nâng chân chỉ po ấy nâng cứ lộ vừa luôn lộ tầng ốc nà cạnh bên đây nâng lộ vừa luôn lơ tầng ốc chân bàn sầm mày đau kỳ crong cả thân chấp đam tăng bị phê là rốt rẽ lo hốt tôi cứ như là ngày là nghỉ từ mà ngày bên còn là còn cả thần vô về lâu cắt lâu đê lâu ấy đặt một tụ thật than lâu chỉ lộ qua lâu ha lấy từ mon vào ban suốt cho mà kéo còn là chân sờ mai đã ứng kim bên kéo còn mà ple tôi dương là lâu tí còn mà ngày bên tăng bị bắt lo hốt tôi cứ như ngày là nghỉ bạn hời nè miền nhiệt nhiều là toàn đấy cả sờ mai nó toàn đấy mà dễ bẻ bột mà toàn mơ khăn ông cạch vì này nè mơ khăn ông cạch vì này chùa ọt đai mơ sập hầu ở trong mạnh đắng và tỏ xa mơ sập hầu bắt đầu không ai dưỡng nhộm miên tùm liêm tùm lo khóc bị bỏ tê mơ bay cả thân tí cho chùa ở nắng vào mặt dưỡng cực này ọt sâu chô chất sả lanh sập hầu thê mà khuyên không ai dưỡng chỉ tu tâu mình sâu chô chất sả lanh sập hầu ọt chô chất can sập hầu sao mình tha tì dây tê tật không ai nhì sắt ấy nâng nhông nà luôn chia để sắt phân đám đại khơi để sắt khmai dương can sập hầu đối với can tại phải để tụ sập đó nà hay mà để phong sập hầu nâng chẳng đai che từ cất thạch khom từ xây sập hầu hay phong thằng quây từ xây sập hầu thông mùi tiệt phân nó vừa mình nghe hai cái sập hầu mà các ba được sập pê vừa liệt mà nó vừa tịch nà đào là hồ chẳng gồm sập ban đây cả lại bắt được liệt màu đập mùi đập pi dục ấy liệt mà màu dân tới từ xây đập pi dục đập pi cả lại ban sầm đẹp nà liệt từ xây ban mà plen chẳng nà bắt đầu xây hai nịt phun hai tròn tròn hai bọc phun ao tiết chạy ao tiết nà do tàu mẹ nà mộc dương đang dịp bị sạt lạnh ơi sạt lạnh o côn nà lô bơ cháo sạt bãi chợ đã bàn sạt phâu tập bên này sạt bãi chợ đã do tàu đập chắc bọc chào tàu quay bị cho công mơ đường phía rồi nà hay chết ấy chẳng có mặt chết tê atma cơi bo là tê nói nhổ mình tha bo là tê đây về mau sọc mai dương rồi cả bo là tê dương tàu sọc về tê cho cả lại si bay con là si và đau nó vừa mơ tổng sơn nào và đây mơ sập hầu và đà à hôm còn mơ sập hầu đau còn mơ sập hầu quấy còn mơ sập hầu đây còn mơ sập hầu đang ngoạp rồi đang sập hầu chân bàn phải chia chôn kê mà nẹt chồng nẹt che đăng bọc kê cứ miên su ấy có kê đăng này nè bài hao tâu kê mình che đăng ấy chả có chung vinh luôn cái su ấy có kê đăng này sập hiệu vẹt chung vinh luôn cái su ấy có kê ai đăng này mau bị kê cho chất sả lanh ca sạc xa sả lanh ca ọp rung sả lanh sả phâu cho chất sả phâu hay bò là tê mà nốt canh tay chắc canh tay cho chất sả phâu bò nhôm chả nam mơ hay bà tha viết đào lên á mẹ đôi khám ai dương đây khám ai dương bà tha đào lên lên men bà tha tàu tàu lên co quát tao ta nhâm đạn chàng co quát á nhâm chăng mà nè chẳng ấy thọt lạch thọt cả màu hay bà xuống đó xuống co quạt cao từ ngày na khai na cho năm na nè na co sang thì sập tập quạt ti bờ man sập tập quạt ni sạch ong na co sang ban bờ na sập tập quạt ni sạch ong ni bờ to bị sạch nâng mau ban ri chìm ran trầm bờ na tam xuống đâu khmai là bọc khmai nó ngóc đằng ngày là bọc đọt đằng ngày na cao ngày na nè na thôi nè na cây clap bỏ mềm đấy mềm coi nhỉ đó hay bò là tê việc mau ta mà tất tập xuống biết vậy đằng đừng ngóc sau ở đà khăm ai co quạt và sạm co tội và sạm co thông và ti say là su viết cả ngày na khai na cho nam náo bị chạm bàn tận ọt bị chao bàn tận ọt pê viết tổ lý nhưng mà tôi là nhâm đạm và sa tại này nè với miên sập hầu miên bệnh miên cam mà ra thọt phong và say phong cọt phong su phong cột sập bài giảng nó khóc khnì nhung khóc khnì đó khóc khnì nọt cầm nật kia nọt cầm nật dương khóc khnì nè khóc khnì à lâu châu đương cả thanh dương đi còn dây cả thanh dương đi còn châu là na bay sen từ na đó mấy này dây đo na rồi hả đương cả thanh đó này này dây đo đương tha vật thọ bay nâng bởi dương ọt miên lạt tập hiệp tinh tập bay nâng máu miên tập mùi ná còn do tập phước cả thanh bàn tay toàn nói dây dương đo nâng nè miên tập bóng còn do tập phước cả thanh bán nè miên ta chỉ vô muối có do tờ thơ cả thân kê bán miên ta xong cái đây muối có do tờ thơ cả thân kê bàn hãy bờ miên tầng ót tầng bay nó vừa rất ta bị xe từ tiền bắt nó bờ dưỡng ót lạc tập hiệp nít mà phải chạy hãy bờ ót lạc tập hiệp lâu đó ót là linh ót xa nà ta sẽ bong cả ót chay vô cả ót xong cái đây cả ót ót là linh có cả na vừa cro nâu đâm mà nè ai thì con nó ai
con cái ca hơi cái hơi cho lo đây slap cho đâu đâu mà nè ai đó nè đăng hồ si ấy chân đăng ban ấy thế chọn mặt vừa cả thân kệ đai hay là support cha nó có việc miên được tiếc support mày support cha cả nạp nó có việc miên được tiếc đăng ban ấy mà bật kênh cho mặt vừa cả thân xua thập bờ ớt à linh sóc miên tạch chê tà na cử chất nó ngại màu vừa cả thân ban này ớt ban toàn tên nhau mách bàn thà bàn mọi chui và đệ son thà rẹ cách từ tua chặt từ tua tung bao ra liên sầm áp lược chan lược đặt và kinh và đệ son thà ra chấm phố và son chặt bật thì trà sai lao kia tầng hai cả thân tao đang khơi kia tầng hai tao ấy một miên ấy can đấy cả là khơi cái hai tôi ảnh nhung thế o nó cái hai nó bàn bòn cả thân đôi kia đây toàn đấy bắt nằm bạch ảnh nhung có bán ảnh nhung mới một tranh với con ông chặt như người này mạch ảnh nhung tranh khang khéo khơi mọt ảnh nhung được ma của bán đấy cả ma ti hoi mơ đấy nè ảnh nhâm chân bị khăn ông dương á, bị khăn ông chất á có là cao chất chắc là bay tệ sau mà nó ri ri chỉ mua được kê chắc bàn bọn cả thân đổi kìa toàn này dễ ư ọt toàn thế chân ọt sóc có màu thư cả thân bàn tay nâng ở dồn chân đó là biệt thư cả thân ọt ở linh, ọt miên mà rôi sóc nà ọt miên xong sóc, ọt miên chay vô sóc, ọt miên xong cái đây sóc mà thư cả thân là biệt mạch thà đầy con phẹt cái đây bằng riêng nói thư là biệt mạch năng và đệ san thà rẹ chè lược chè đặt phai chan chức năng là bọt bọt năng riết chom tục đặt từ tu và đệ son tha đẹp chặt tung mà phai công phép sập phép và song group bắt mắt sạc sa ma tiên sau lần hai cao chặt chè pha sau mà nó riết riết bàn a thì song cả thân bàn bon cả thân mui kề đài toàn thế nà nghĩ ở có ba tới rương bon năng bon nà a tho năng có ở chạm bạch tơ tinh bị lột này nơi dây ruộng tiền bon cổ sol cái đây tiền tho để cao nông khuôn này cái đây ở miền tơ rồi nà tê để cầm ngồi prai chuôn cả thà mấy bờ tờ rò bái rò nòng chăng rò thoa rò nòng cái rò bái rò nòng chăng mà chăng ăn từ đây nó chọn để dây tập thoa nó bạch tờ rò này nà tê bạch màu vót tê các bạn bạch tờ là an nòng cầm màu tổ nè sẽ chăng bằng bọt tê thoa nó vẫn đâu nòng luôn dương này có nằng quay khả năng để đọt đằng hai ông chênh đọt đằng hai ông chỗ đọt đằng hai ông chênh đọt đằng hai ông chỗ đọt chênh đọt chỗ có nằng bị cha nà chênh chỗ nâng nà khắc này cả sa ma thế cả mùi bạc cơ nhỉ nà hãy có nằng đọt chênh đọt chỗ nâng bị cha là nà sọc bà xanh nha ta ôi sọ ai nhờ sọ sọ ai gặp bị môn mạch của khó mau ý khó mau mê cho lâu quá băng à xây ở xo cho bố ngà sọ ôi sọ anh sẽ lánh nó sẽ lánh mà ngay còn là sật liếp nè sắp bài chứ ơi sắp bài à mạch ban buổi xa và lâu bài chỉ trình chùi nhỏ phân nê chơi phân nê kịp bởi môn lưu cho bà chê mưa cháu đây mà cả lô cả đăng là cháu ở lâu cháu mà đo nồng mục năng ai xua nà kê tiếp có phân này cháu mưa mình khơi tên đâu nồng mục năng phân là lệ lôi màu pi tần đắp cả hiệu đăng lệ công an tài nó phải chê tiền sao ai sao sbay ai sbay thay mình nát phne ai phne à mày có cầm lang nó vừa chọc thay phne có sờ cầm lang cả thay có nằng quay bị cha na còn nắng ấy nè cao sờ mày nhảy lẹ cả nã thò cao xịt đây sủng quế tọt slot còn thốt chụp phong ru riêng cái thò cao mùi bạc cao thò mà sủng quế bị cha na không thò bị cha na chụp phong ru riêng cái bị cha na sọc và sai nhà rồi bóc bóc coi soi rồi nuôi mình chỉ ti tàu cá mình chỉ ti bạc nam mình chỉ ti huồng hay nè cao thó chạy nè nơi này à ca nơi này à ca mình chọc chùm bẹt ria kia tì cà lạc canh ta thay nâng hai à nâng cục sò chùm rời nè khởi nhé nè nâng chẳng ốc bạch tờ rô thòi nè tê thò nó vẫn đâu đằng khuôn dương nâng còn ở dương chè phì cha rò ná chè phì cha nà nè đôi mà phải chạy mình chẳng nằm bạch cha mà sạp thò nâng vọt nế cậu bản nè sao đôi khi đấy mà thò phải chạy dây dây cho lông mà lưu sạp nhập nhồi là hời à lâu châu cả thân dương nè ná chọn tờ rò thó rò nâng khuôn dương năng bạch tờ rò nà chẳng ai tê hãy lùi dây khát chê tờ bồ tiết á có bồ tài chê chẳng nằm nè bồ chư chư bê tộc miên bàn tờ sạp thò điên thò kê xo hãy chọn tờ thơ thó ấy có một ca hết có ai bồ chọc đây sạp phôn chương chọn tờ thơ thó có thơ một ca hết có nà kê mẹ bở biết thơ thó đấy kê thơ biết bạc để bạc thò toàn đấy bạn này dưỡng cho nó bỏ bia tại chăng ơ bởi chư bê tao ập nghe bàn tao thơ thoi cái sao cái tao thơ thò mày cái bia không ai dưỡng bê cái lạc rõ sao đọc nhú mà dưỡng này dây tập chư nà vừa bạn để bạc thò một cát vừa thờ nà bắn tại thò nâng mình chăm bạch đồng miên cầm lăng đào tập bạc để bạc thò tê nà nâu tập tê nâng cỡ nà sầm hẹn nâu tập tê nó cỡ dưỡng ai bạc để bạc mà đốt mà phải chạm mình chứ nó mình bạch chăm rốt tới chỗ nông là an nông cầm thò ai na bàn khơi thò tê
là thọ nó vừa cao nó được luôn dương ca bị cha là na nó ca bị cha là na tre tre ở miền bị mang xa mà sang kẹp bạc tre tre bị cha là na sạt tệ nó gọi lợn rươi rươi rồi nó non cài là cột sò nó chầm ra na ơi nó cột sò nó chầm ra na lâu châu đương cả thân dương đi nè nỉ dây bị đương cả thân nắng sầm khăn bầm phát tay vật thọ bay nâng tê chẳng hãy ban triệt mà ao pol cả thân mình nắng dương prai máu tháng nà sông bậc cạn là ná lộ bị chặt cột bờ ông rứa cả sông bẹ sông cột bờ ông tờ tua do nâu sầm phốt đào bay cả thân nà mau pi cả thân nâng vui sầm khăn nâu nâng sầm phốt nà viêm mình sầm khăn nâu nâng kẹp pu prà phong chiêng trong rồi nang vàng nón tờ đọc cô khắp tờ đọc cô riu tài cò sót tóc cái sợi lây mông nâng thê để mà bị chặt thằng đào mà nhở ná bồng vai mau thằng trời mình chân dương đằng á đằng thật là bọc cả thân vui sầm khăn nâu lư ai vậy ná ở sầm khăn lư lôi pi bay mờ nâng thê phần và đạo căn này chớn căn là o à lâu bị chẹt bị rướng vật hậu cả thân được bàn bày nè nghe thấy dương pol cả thân nè đó là dương pol chẳng hai xu tại dương lược bậc kiên này ót thầm bách bậc kiên thế bậc kiên có ban mình bậc kiên có bàn ót to bắt đặt nông về lấy cái ót prau pịa thập bậc kiên này cái prau pịa thập pol cả thân cái prau pịa thập pol cả thân đang thở là pol chẳng hái thay bằng công lốp pê để pol chọn nước và sóng lục miền cạnh mũi cứ tự tua xa to tre o ăn một tần đi cả thân là xa thụ xa thụ xa thụ bay đo nó càng song đấy mẹ càng dương đấy có càng của song đấy về nhôm pol chẳng hái lục xa thụ bay đo nước miền này tập bay hái tự tua prom dọc sầm phật nước đào bay cách cả thân bằng ạ có là lục tự tua phần năng dương thoại công lục nè nè nghe dương sai mê ta ai sắp về phật tử ma được cả tục hấp phật ta hay giang cây như chẳng dương thoại công lục tập lập một mình chọc cách bỏ dương này thang của sọ toàn đấy chọc bắt ra cả thân năng thơ tập văn năng bỏ nè hãy ọt miên trăm bạch nà lộ mơ tam trăng phía ư ừ, lộ kẻ con chứ vô anh ọt vậy bỏ át ma khơi chẳng bỏ hai tập đạp phải hi hai pol cả thân hai non kia cho trôn mơ tam trăng phải hi tam phật uôi năng đăng lộ kẻ con spo anh ọt đó là lộ chập chỉ po quạt màu chỉ mơ nó thằng thạ chỉ môi đường lộ bằng tiền anh nó sợ hướng chẹt sợi nhỉ chập chỉ po bọc quạt mà nhâm chập ứ lỗ kẹt còn chỉ po anh ơi với lỗ kẹt còn chỉ po anh ơi đó lỗ mơ tao phải khóc nát bọc tàu mặt hàng do chỉ po nẹt xe máu do mà mơ tiệt ra anh lẹt lòng có đục rồi mà tâm khi mà bạn tin chỉ po thay do mà ơi lỗ kẹt còn là lâu lỗ anh do bọc ấy thì do bọc kế tăng trung nam đặt bàn bông cả thân này à thao vừa ăn to nó lỗ kẹt còn chỉ po dư ngày ăn tê nếu với sầm khăn dương chọc cách dương năng bon của soi ban hai mặt trong lô cào chỉ po bọt nẹt na cào cho của là bọt năng lên chỉ là bọt dương thế đấy vì chỉ là bọt sòng mẹ đấy và tao chỉ là bọt lô cái lên là bọt nhôm mà hay bởi dương đâu bọt can ta lô đang kẹt bọt anh bọt kế đâu là bọt nhôm mà đấy cho ta tẹo bên nhà mỏ mẹ nói gì at nó chọc cách dương à po là hai và tao chỉ bọt sòng thôi à chân sòng chập vô chạy vô na có to đem bạch lột mưa lột tê nằm mà tèo bên cho nấu cách vì nay bọt lột hàng dướng ban a thì sòng hơi bạch nhá ban a thì sòng hơi bạch ở to coi tê ai hàng của sòng thì quanh cách bọt sòng trào na mềm cách được nhôm chân tê cách cào tròn bọt lột trào na nát nong vì nay giờ cách băn con phải chạy rương nhiệt nhôm nát trong hai chỗ cả thân vọt ná đập bay ở ban a thì sòng hãy đầm bay ở trâu tam phật thiên lửa nhát nằng phật tập bài nhát cứ đầm hai châu vọt nát đây mình miên ào vác sập bạc lì bồ ào vác sập bạc lì bồ trong sầm đau thà vọt nâng ắt prom priền khi nia rồi viền song nằng song lột nên nằng lột nên lột và khóc nằng lột và khóc lột toạt tay quay cầm nách chì và cháu toạt thét đi mắt hai kề khi nia thì họ nữa à nâng cái ao chúa thà ào vác sập bạc lì bồ nông vì nay giờ bay đó kê mình áo ấy đằng hai châu cả thân vọt nâng tế ớt ban a thì xong cả thân này toàn đấy bố về à qua nó về bạc lì bột này mùi tiết chạy vo bạc lì bột chạy vo bạc lì bột nâng trong sầm đau lớp và xong để lúc ớt chạy cách vì nay do chạy vo nhôm đây mình trâu khnát do mà cào tròn có ớt láo bình on chia cả thân chẳng bàn lột nè cào tròn nâng chia và khẩu gia từ cá lột chia nông cách vì nay lộ mơ nó có xong nó không vọt nâng ông na để miên chay vò tụ quân lập hiệp đạch đại chiến kế nâng lộ sống quá lộ đắng á bổ lộ thì trao ở quá nà chân lộ mơ tờ ông na riêng sọt sau chiến kế vòng sau miên xong cả liệp kế xo và ông nâng cầm sọt nà
chỉ po có riêng đại đại chiến kế chẳng lộ mơ khơi ong na mùi hai lục sầm quả tục đào pe lau đào rong cả thân là cắm lốp chập đam và cát non chủng nồng xong mà nia bị khâu từng lại à lâu nay nhom và cả ná mơ khơi tập xong ong to ong thò nay lộ riêng tục quân lập hiệp chảy võ đại đại chiến kế cổng sọt chiến kế mà sau miên xong thì liếp sầm đẹp lộ tê đôi chân này nhom cả ná sầm rách thá xong ai bảo ông nâng lục cà lòng ta bảo ông cục bảo ông tự tuôn dồn bồn đáy rồi cầm dồn bồn nãy tỏ xua chăng tiết nắc nông về này hãy đọc bảo xong của bảo ông lược đầy bảo họ lại đọc tờ xa thuộc bồn kia tạc nhông cà nà bồn hãy bàn ai cà lòng cả thân đằng bàn hãy bảo lục mà ông na lục ọt bồn xót nông chùm nông xong nâng có bảo ông nâng lục ọt thẻ khổng bàn đây tỏ bồn kia nông chùm nông xong nâng tiết bảo này cách bảo lục đấy bảo gật mà thẻo tính đâu bị rương bạc lệ bốt bị giang vì miền sầm đánh bạc lệ bốt bị tiết khăn ông cả thân năng miền là vạc sạp bạc lệ bốt chạy vào bạc lệ bốt rương mùi cò bị khóc xong ông năng lộ riêng sạp sau chuyện kì nà mơ tao riêng sạp sau chuyện kì men chỉ vô đạch đại chuyện kì men bắt đầu lộ ọt chê hay sao ọt chê lì bỏ màu bị ọt chê nó bàn cú chà cam sau ai đào bọn nó khăn ông cột vừa sâu thoa gồm cá đang đào bọn làm ấy nà ọt chê hay sao ắt che hà để xong trăm trăm miệt để ca vòng bay bạc để phong biển ta ca làm bay buôn ắt ta ca đặt bắp bẩn lấy ắt che hay sao đó ắt che hay là linh chắc là kéo khó cũng đang lao thừa mày nè vừa to lại che cách vì đây ông đang tiệt ban đập bờ mưa khnạp chay vó đang mưa từ ọc này nè phải xong để lục liệt nông cách vì đây đang lục mưa chi cặp bạc chi ấy đang nè bỏ lục trâu khnạp mình trâu khnạp đang mưa từ ngọc khné mưa là trâu khnạp hái chỉ vô na trâu khnạp hay lược một cà cồn chọc lục bình chật sông giờ sông máu bình chật chỉ vô giờ chỉ vô máu bình chật sông cái đây gió sông cái đây màu mình trong phải che đường cách biển đây khang sông tê trong phải che đường cả thành nhiệt nhóm tại dương bằng bình cách đôi tham phải che thằng đầu mình hai chọc sập cốc nát cách khang nhiệt nhóm miền tầng nhiệt chẳng ấy do sport sông bay trai chỉ vô nâng máu sốt môn cổ độc bát masaka samatien sơn sáp bờ sông chấm ran phe bờ sáp bờ sông sầm đây bờ thọ tê sai chọc bờ nâng chọc sai lao máu đằng hai sport sông bay trai chỉ vô lao rung cả thân là cam rồi chả hay dừng chập bờ đầm pô bịa cả thân đôi tham phải chạm mình nâng hai lục bờ sông lục từ tu lạ nằm mô từ nia trai o sa to hai dừng thay cùng bay đòn hai thay cùng phe dừng sai meta chọc sập cổ hai thay cùng chọc cách bờ dừng toàn đấy nè lấy dây ta cách hàng nhiệt nhau mày cách hàng và xong là năng lâu lâu xong mày chạm phải chạm trả ấn à lâu phải chạm nhiệt nhau vô là chạm cách hàng nhiệt nhau mà hơi thở thở ấy kha à lâu bởi dương thưa ở chân hơi ta lật tập hoa năng dương bàn say mà quên bàn ấy mà quên về dương thưa chân hơi dương xua bị hoa bị giàu mà quên nhớ xua bị hoa bị giàu mà quên xàm sập cầm buồn thì tia là lâu mà mau mà phay thì tia tê pi mau bán nó cầm quên bị xa thuộc tại dây đâu càng khỏi nó một cái chu hiên hoặc đòn đăng tê và ai chạy đọc này tìa chết chọc rồi nát dế là ngay là nhầm chọc mày mấy lưu xô bì màu thì nó một chu à lâu phải chạy nhật nhôm nà ơi sạch đập và thoa tì xa dây dây ấy năng dương thôi ta chạc chọc cho kẻ đấy con ơi cả nà chọc cho kẻ hai vị chạy sạch đập thoa bàn du tế vị chạy chư nê chư nô nà bên nẹt hà chiêng ấy nó có sập bàn du nẹt sai chiêng có sập bàn du sập thò mà mau pi mau chọc cho cái bà thai chong hồn chương hòm vuông ấy bay buồn mau cái đó đấy tiếc nè còn ấy dừng thưa cả thanh năng ban ấy cla mơ dừng không prăng là côn tập tẹt với côn cái xúa mày ơi mày hay mày hai sport bằng bay tray chỉ vo ọt khọt vật phun xong cả đây thằng ọt năng giờ tập kiện lô hồi lô phải áp tập ban ấy mà quên mày à phải áp côn tập ti mũi anh ban sẽ gây sập lầu chật tì mũi ban sẽ gây sọc lậu chật toàn do tập kinh lúc nó anh ở nhâm đặt sọ bong anh bay buôn ngày rồi ơi mẹ nế có nhâm đặt cái này cái lấy tập khơi sọ bong chơi có ở nhâm cái lấy tập khơi sọ bong chơi có ở nhâm đó là ban do mà đặt tổng hiệp chỉ mũi kia chẳng đâu đã mơ chơi vô bắt luôn này nhâm đặt chơi vô nó sập ai chật nên chơi vô nó tiền sai lao ta ở tầng hai nó sập ai chật chỉ mũi kia chỉ mũi ấy nó sập ai chật mà xà tiền đó là pê ngày khỏi mới chọc cam mà bị thi bắn mơ hụt thọt cái thọt mà ao nó khơi nó sợ bài chật mà xà tiền khơi lột phở băng chạy vô bao dương nó sợ bài chật mà xà tiền sợ bài lót anh đâu do sợ bài chật mà mình toàn đấy vẫn mà do pram quan rư mà mơ đi do tập phật xá cầu vì do mà thưa bón đôi mặt non sợ bài thì mẹ đấy bảo bà đây phật non mà bài tiền tập bài tu rồi tu bảo bà con phật non mà chi bà cháu ao po mà bật tôi là nghi mẹ đấy với ác bàn sọc mà mình bạn bởi dương do mà mơn do mà tình xong chạy vào bởi kê lốt đôi dọc sẽ gây sọc lâu chật
สบายจัดหรอไทยสบายแม่นอดยี่เออบ่าวมันสบายแม่นยงเจงกบปีวิมกโดยไงนังเทนอยยี่นะสบายนะก็สบายนะไอ้ยื้อไงยงมาแล้วนี่นอซาลาปีเลยวิมกปีม้อนมาเพย์ชนะม้อนไงยงชัยไม่เจ้าแก่ยงด่าเวงอ่ะแล้วนี่อ่ะยำชัยม้อนเสกก็เสกเป็นแต่หอยลวงบ้านเนี่ยคลายไปทัดด้วยแมนยัยวีก็น่ะดังดังอ่ะก็ดังคลุนยืนดักเกี่ยแมนแต่น่ะแต่ดอลเป็นนักเกี่ยอ๋อถ้าสไบรอกสไกรรอสไบรอกบ่นน่ะจังพอลตีมุ้ยบะโกนสัวตะบานไอ้มาไว้ตีมุ้ยไม่ดูสไกรสอกเปล่าจัดบ่ไม่ไม่สบายจัดไม่รีรีน้ำเหมือนสไกรสอกเปล่าจัดบ่ไม่ตีปีพอลบานมาวิ่งคือสามมากี่เพียบรถจำน้องมัดตะเพียบสามมากี่เพียบระเวียงปะสอกนั่งปะสอกปะสอกนั่งปะซ่องปะซ่องนั่งปะสอกเมียนในถามไหมก้อนในยัยดังไฮสบองในเมาดังไฮใจวอในเมาน้องมีเกลือนจองพูนนู่นมาชั่นน้ำได้บานจูบขี้สอกใบขี้มาชั่นน้ำหรอเราละไงกับท่านเมาจูบขี้สัวสอกสัวตกบานต่างเลยตูซักใครขอให้แกฮาวกาบานมวยตีดแม่เนี้ยวิจารณ์นี่รถจำน้องสามมากี่เพียบน่ะใบมัดแพะบองปอนไอยูไว้ไงกับท่านนั่งเมาจูบจุ่มคืนนี้เอาเท้าสู้สอกสู้ตกสลายคืนนี้สนับสนาระเวียงคืนนี้หนึ่งคืนนี้อันนั้นแกเอาชิมอทารัดจำนองซาเมกีเพียบเมียนซาเมกีเพียบระเวียงปะซอกนั่งปะซอกน่ะซาเมกีเพียบระเวียงปะซอกนั่งปะซองไงนั่งยืนบ่อได้สัตว์รวมซาเมกีจมวยซองอ่ะก็จมวยซองอ่ะน่ะได้ยืนสลายแปลกที่เขาซององซาเหมือนได้ลูกโจซางพลุบุจิปับไปจัดขนมปะศาสนาลูกแหลกกัดครุบสับใบยางต่างอ้อนักดำไปประกอบกายทวายคลุนขนมปะศาสนาได้สักซาพออาศิคาวิในเจ็ดจำปะในบัตรปฏิบัติคลุนบานละอบอริสต์ให้ยั่งเหยียดยงอ่อยเตรียออริริเจ็ดลาบอริสต์ตามพอปะไปนะก็ปะไปนะนั่งสองกับบังโลกจังยงอัดเมียนประมาณจราโดยเหยียดยงเตตัวในตีบังโลกเมียนแต่สักซาพออาวิในนั่งปะในบัตรท่อตะปันดังก็เรียนท่อปะในบัตรท่อเรียนท่อปะในบัตรท่อกลายไปเรียนท่อปะในบัตรท่อหายดักนอมเหยียดยงปวดบ่อในสัตว์ได้เหมือนตอนยลโยมบานยลแต่ยมยลแต่ให้เอารังรัดแต่ยลรังรัดแต่จะพาถอยลังนั่งไอ้ตัวในตีบอกสั่งอัดเมียนจราอันก็อัดเมียนตัวในตีซ้ำกับวันซ้ำใส่ก็อัดเมียนตัวในตีน่ะเรื่องปะปนเรื่องโกนเรื่องไอออกเต้อัดเมียนตัวในตีออกนั่งเต้ตัวในตีบอกโลกคือศักษาทออาสคาเวนไอปะในบัตรทอเรียนทอดักนอมบอดิสัตไอเก่าจัดจะคล้าหล่อบอดิสัตตามพอน่ะจังบานอัตมาซาสัวเหยียดโยมธาเยื่องอุดคลุนเยื่องแต่แนกันปะปนศาสนาอุดคลุนเยื่องแต่สารผมไปอุดคลุนเยื่องแต่สารดับอุดคลุนเยื่องแต่แนกโจวอดปั้นสัวเท่าตะทวายกุมเปียหอไงสัวตะเปียเมียนในตาไม่สงบเฉิงทวายกุมเปียนั่งอัดดังกับเปียเมียนในตาไม่พอให้เจ้าบัสสนาตะเตกิสัวตะยัยทวายกุมเปียเปียนั่งเมียนในตาไม่ให้ชาวมวยเกตาไม่บัเปียบันบันดังทับเปียเมียนในตาไม่พอสนับปะท้อทอเมียนในตาไม่ทวายกุมปะซ่องซ่องเมียนในตาไม่อัดดังสมาหนึ่งยืงควีลโกอัดดังตะโกยืงก่อไออ่าแล้วบ่าวสัวสัวไม่ไม่ยัยยัยจะลงลุ่มดังอัดมาทรอปตีเปียไปนั่งเตะบึ่งนั่งเว้ยทวายกุมเปียรอไงเปียเมียนในตาไม่เปียปะปดเมียนในตาไม่ปะปดฮะดำไปรำลักก้นคือยืนทวายก้นตรำเท้าคือทวายก้นดำไปรำลักก้นเมียนปัญญาก้นกระนาก้นสัตว์ก้นปัญจงเกสูทันในก็แปรปดเมียนในทำไมแปรปดฮะน่ะสาธุในมุ้ยปกติเนี่ยตรักดังทอน่ะมุ้ยเตี้ยไอในยัยท่าโลกเชียบองหายหรือหลอกบองหายในเรียกเกติกันเลยน่ะให้บ่ายโยนในเอาจอมแต่มาดองปะปดเมียนในทำไม่จำชายปราบเกถ่ายเจ้บ่าวกิสู้เคยเนี่ยอดดังแมนดังเลยจ่าเทนมุ้ยนายยังไอ้เนี่ยยังโดยก้อนกับทาบ้านเนี่ยตรักดังทอปั้นบ่าวกิสู้หายยังชายในเอากี้เอากระรูสนับไอเต้าตามสับแปรปดเมียนในท่าโลกเนี่ยตรักดังทอน่ะโลกเนี่ยตรักดังทอหายยังเนี่ยดอกเตยตรักดังพองไทยปีนมวยเตียนโลกเนี่ยตรักดังทอหายบานยังเนี่ยดอกเตยตรักดังพองนั่นนางหายปกติตอนนี้ก็ชอบดอกเปทอเมียนในทำไมทอแม่ทอแม่นั่งปลายเต้าซับคือทอมาเชียดแต่เราจงเป็นครูนเยอะทอมาเชียดแต่ตรอตรงยืนปั้นดอกเลยยืนย้อนในดอกใบออกกีสับบานทอเมียนในทำไมทอเมียนในท่าเอาวาดระบบปกติหรือเปี้ยตูเมียนเปลี่ยนประดาวปกติอ่ะน้องไอ้ปะทอก็ตอนนี้เจ้าดอกปะซองเวงเมียนในทำไม
Lộn nẹ sắc xa thò, sắc xa ảo vát rồi bọc bà Phật. Hai bàn buộc bọc thì bắt cổ rốc bọc thì bắt đào tam cần lo mê kia rồi bọc bà Phật nâng hai bà xong. Nên dây ở khay lộn nẹ sắc xa thò, hai bàn buộc bọc thì bắt tam thò nâng hai bà xong. Bàn tam thò nâng mẹn thò Islam, mẹn cử thò, mẹn ăn đu, mẹn tao, mẹn ấy tì. Nát bà Phật sắc xa dương. Nà, nâng ao chmốc thà bà xong. Nà, khởi nhất. Hay tích ọt chạm chọc, ta bắn đang ngay tầm xuống ọt chạm tiệt. Hả? Ọt chạm hả? Bữa ọt chạm chạm sạp ngay khói tiết đó, lên tao khói tiết đó hót. Nè, đi dây rương dương đi, à này xong dương. Tì mũi mẹ đố, nát sẽ cây sọc lâu chất mà quên. Tì mũi tì bí, phò tì bí đầm bay rất chùm non xa mà kỳ phiếp. Rồi viên phở sọ nâng phở sọ, phở sọ nâng phở xong, nâng phở con thì xuống. Mà anh tao quát thưa cả thân bàn xây mà quên. Tì mũi mai do sầm phật tàu nước ban đâu sẽ cái đây sóc lâu chất bằng mai mà quanh mai sờ bài chất là hốt nào đâu à đâu đâu sẽ cái đây sóc lâu chất sầm nóc lâu chất mà quanh nó sờ bài chất tì pí đầm bay rất chầm non xa mà kỳ phiệp mai từ ngày nước ban chuột pu còn anh bay kia chất mà phay cho nam mấy tâm mà chuột kia nó cả thành năng quanh nhá nè lấy tù sạp bọc quát đó còn anh nó quát tê từ lấy quạt chọc nè ban chuột chặt chuột tung bay kia du hơi nó dương ban sờ kia nó bay bòn cả thành năng. Rồi nè mà tao xoay xoay màu bàn chụp kia xoay kia nâu cả thật nâng cả thả bàn. Khởi nhé. Nè, anh ấy kêu chứ mốt thở rất chùm non xa mà kỳ phiếp. Miễn ca xa mà kỳ phiếp, rụp rụm kia xa mà kỳ kia màu thư tầng ọc nì. Nè, rồi viên phải xoay nâng phải xoay xoay nâng phải xoay. Đó là bê phô tì bay. Xâm khăn bằng phót nông cách cả thật nâng xâm khăn chiên kế phô tì bay ní. Cứ đầm bay ác nụ cổ đó là bị khóc xong. Ông xa mà nế để châu sang nụ bù chụp bạp chất nông phải xoay nì. Đôi mà đách để ai chứ mốc thả nụ cổ đỏ sóng. Bị bỏ sóng lô cọt miên. Nà xâm phốt xong xa bay tay chỉ vô nâng bò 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 bì. Đôi ao khao nhiệt nhôm tê. Mạch năm bàn bàn kê bà kê bàn mà xâm rạp. Hãy bà vọt dương xa bô chẳng bàn khúc ông. Bà vọt khlạc sọc xài khlạc vùm sâu xa bô vùm sâu miên vọt nâu tam là ăn. Nông cọm thamo ấy đôi kỳ ri rung rư cọt đôi vọt lơ phnông lơ ấy vùm sâu miên nẹ tâu. Chẳng xa bông chê vô miên tập bay bua đôi lô xài xa bông. Hồi mà chân miên chụp bố bố nồi lục xài sập ổng. Nà vừa còn sót một chân á, đại kì ao chứ mô thá ạ nồi cục đỏ sầm. Hãy sầm mây nâng miên cả hạp ở đây chạy vò. Tốt bây buôn liêng còn miên cả hạp ở đây chạy vò. Tại sầm mây bốt tờ cá lạc bỏ ổng cùng nâu. Nó đại ao chứ mô thá ạ nồi cục đỏ sầm. Vì cục sầm chân bàn sầm bốt nâng dông mà bà ạp hộp nà. Ất ai tờ tinh nông xa dông mà bà ạp đôi chả lâu bàn tế. Ất miên nhiệt nhôm bà kênh cả hạp ở đây chạy vò đôi chả lâu tế. Trong bàn sắp phút nâng dông mà bà mà sắm rạp nâng thấu chăm mơ miên nẹ nà kì sạp. Bỏ. Ôi ta miên khám áo sạp cả nát đại kì rung chọc cả sọc khám áo nâng kì dô ta chào khám áo nâng nơi nà. Tổ tiên cả nát nâng dông mà cụ tất cặp đế vì cặp đặc vấn tụ ở thật than dông mà bà. Chỉ lộ chanh chỉ po chỉ ấy đầm bay dông mà bà. Vì ạp khó cũng chăng ạ, còn sọc cũng chăng ạ. Trong bàn cả thân chỉ non đá ứng kì mình bà biết thật cả thân ở chơi và răng tế kì bà biết thật cả thân là tu sang. Mau bì cả thân chỉ tu tấu kì bà sắm phút băng sắm cố lê chỉ vò. Bao sầm phút đây mình toàn cặp đê chanh chỉ rụt riêng chạy vò. Chẳng kì bố cả thân có kì bố thật cả thệ là tục sang đây. Và nó sẽ may nít khí miên nẹ thôi cả thân là tục sang thế. Bởi dương tình hay cặp hơi dương mà sạp sạp chẳng hãy lên bố cả thân là tục sang à. Dương bố thật cả thân là chạy vào ráng đôi mà bố khẳng đàm. Chẳng lúc chú non đau việc hộp chẳng nhôm ạ. Chẳng bàn chạy vò dương mà bà nó vừa to là tự tiên bị khám áo màu. Vô mà cụ tất cặp đê vì cặp đã bẩn tụ ở thật than vì cặp vô mà bà. Vô cổng sót nà, vô bạn nà. Vô. Nà hương tiên xa bong chê vô nắng vô miên hương môi tiệt. Vô. Chẳng bàn bê khám áo xa lạp hơi phliêm phliêm. Bà rác lộn miên bà nhạc nông bình nấy. Vô bị khóc xong ông xa mà nê bị khóc bà khóc nây nà. Tổ tiên cả nạc vô bị khám áo. Tổ cha vô bị khám áo màu tên là mình toàn cục bẩm bà ngay nắng miên tổ. Nà trâu ạ bạc trâu tổ. Hai đấy bàn toàn ao tổ tiên. Vì bó sọp cho non đá ứng kìm mình toàn miên phải chọc cọc cho nó đây. Rước cả bầu chi ấy trao đôi dương ở lâu tê. Cho non đá ứng miên bầu chi ấy miên cho nó không spray ở sạch xí. Rước cả cho nó không tật sân. Ở đây ta xe ta sạch nó không tật nó phải xí bốc hôi xoay ở lùi ta tạm tật năng tử. Phân tay bó sọp nâng mình cho nó không tật tí do ta cho nó không spray lúc. Cả đặc khơi cái hai tao nâng lộp tao à. Hồi ta bó sọp cái chanh mà vánh tao đào cho ta tiên vào. Nì dây cắt cắt ngay mũi mình lộp mà ổng. Nghe phải khổ mà ổ lột khơi kì hai sọc do tự cho nó không bấy đòi kì chanh mà bánh lột đào cho nó không bấy tiên cả nạp bị khóc màu nhưng mà hãy à phong à sọc và xa nha bốc bố phô phôi xoay rồi lùi nắng nà à sọc nắng vừa miên à phô à tị xa miên à cài phô à cài mình phở cọt
nà sổ đồ cài nó về bà phong ta xí xa xọc khám hội nâng đó là bên lô ta tiên do máu à nó về nâu nó không luôn khám hội nâng sạp nà còn là tiên máu ngược ngược cho chóng má thò mà đá nè mô ta xa phẹt bẹt tao nà tiếc đạt bấy đồm nè ấy nà mình rốt mẹ nè dây nó tặng nhôm ta má rốt đi kia còn thà lại đọc khám hội ngược cho chóng nhân rốt xong bây ta đá cả đá dục mình nè ấy khuyên dây nà mình nè xọt tục thầm chứ kết xo chứ phô máu nó tầm mà nưng nó ngờ rốt đấy mẹ nè chân kia bị chia tại chỗ nào nó lên tục tâm chỉ cái tia sọ nó cắt lấy rồi môi cả cao phẳng phẳng mà bàn xa hay lưỡi dây thắt thà để côn đấy cả na lê hói xong bây giờ sọ cả na cao đấy ớ bật tốt có khuyên lo mưa dây đấy mà sọ chỉ cố nó dây nữa bờ xa sạc màu cặp đôi cao cùng bay nó chỉ làm môn mới chạm ta cao rồi ta chủ mà ta say nó sai cho ngọt đó nó dây nữa ừ ấy chân sạc lẹt bong lẹt bong à lâu bị chia dương này trâu đường dương à chân ạ nụ cro đó bị khổ sòng à vò ó nè dây đường dương mà tiếc là mồi nồng mày đòn ngư mất luôn rồi đấy bên bên nà đầu chìa phải thoát chuồn lại rốt rốt ta không mau cho người chạy đành men không mau tua cai không mau cho người đành tê à sau đó cai về nông nông ruộng nó về về để đẹp đành nà đầu về đánh về châu nông ruộng nó về tới về tàu rốt tàng ruộng nông màu ó đò rốt máu mà đò bài vót nà đòi ẩm nai đây bỏ ra tận tai rằng bấy miền phe sama samput chìa phải thiết vào ông công nông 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 đá vào hiền châu nè miền rộng cái tê và đa nát khu mà tê và đa cái nơi cái bài nó vùng hiền trốn chân đua đua xà sọc nâng tớ à sau à sau là cái nó bị chênh bị rụt xà sọc nó đua kreng nó cái bài vọt nâng mở bán của ông đăng rương nâng bán của ông bảnh nhạc nè bảnh nhạc thì nây sẽ khá bọt nâng lơ thì bị khô xong ông na tự tiên cả nát vô bị sọc mơ thì chạm bị sọc mơ thì mình toàn cục cũng bằng ngay nó lộn toàn ở thì chạm mà tự tiên vô mà bảo thì à quay ra tham trong phải chạy khăn đau mình đi để cho đó là đường năng nâng cử trong phải chạy thà ạ nụ cua đó bị khẩu xong nâng cử cách cả thân nâng lục dương ạ nụ cua đó bị khẩu xong nâng mau vì bị khẩu xong ông xa mà nê nâng lục bà ba chấm phúc xâm phút xong xoay trái chỉ gó nâng ạ bà bạn nè tổng rõm ban xâm phút vô mà bà mùi mùi nâng trâu cắt trâu đê trâu đạp bẩn tụ trâu chạm bị sọc mau nè bà bạn nè mà lo hai ban chỉ dương bác lục ạ này nhát ôi nhiệt nhóm thưa cả thân phơ cả thân tam rong say mà mùi mùi cầu thì phải khóc sao chăm bèo với xa ở trầy mê nà mình đách và xa nó không à say say mà nà mùi nà phải khóc xong miên sất nông ca từ tuôn cà trốn à nà mô tình yết trầy ó nơ xong cả liếp liếp để cao đồng phí xong liếp để cao đồng phí bò đồng sạch bỏ liếp để cao đồng phí xong nâng miên này thả mạch miên này thả liếp để ban mau ngay này men cao đời xa bà kru cha thầy cá mình men cao đời xa bà kru xấu mình men cao đời xa bà xong ông nà mùi thì cứ cao tới xa xong tới ốc nó không chìm nông xong năng toàn đấy à nâng bàn kia ôi chứ mốt thả liếp để cao tầm phì xong mau bị bọn nâng việc cao đời xa và xong tầm ốc ông mình cao đời xa và xong ông nà mùi tì bỏ mên cả thân do mò đầm bay con anh chào anh mùi anh chứ nó ở đây nè bỏ nà liếp cao tầm phì xong nâng cứ mình mên cao tầm phì bọc con nà mùi cứ cao tầm phì chìm nông xong tầm ốc bỏ bắt nó phải chạy thai chấn cả thân ngay này bà công tè nhô mà cha cả nặng cam mà ca và kru cha thì ca lục giả hạ ca là o nó có mình bàn bột bò sẵn chơi mau trả ơn chẳng đài bà này chồng phải chạy về rương cách vì này nè chẳng tị bấy đầm bấy ạ nụ kru đó là bà xong nà con bà xong lục ạp họp nà vừa khám yên xâm phút xong bay trái chỉ vô xin lịa xâm phút xâm lây nâng hai còn nâu ta ạp họp tiết vừa mẹn xâm bó đôi con anh vô mà tu nà mòm ta tự si ca mà cả lây nâng đôn đăng phòng an xâm hẹp mẹn đấy ư ừ, anh đã khiếu đồn sâu xóm ngay nó đôi ngay là tất anh đã xỉ liếp với nhá đã xỉ liếp đồn sâu xám đã qua xin chỉ phu với nhá bỏ mòn tật tàu ca kê ruột mà cả lấy nước đôi trong mà phây dầm rạp mẹ nế mòn thấu chật nà nâu à nhâm đặt cái chỗ nó đô à nhâm đô à nhâm đô à nhâm mòn mà thấu nước trong mà phây dầm rạp ấy nó ấy lốt mên xây đó mà chân nằm tôi mà chân nằm đâu là mùi nữa mẹ nế nà cụ bao phở ta mùi nó bị học hộm chắc ạ chẳng bán cái ao chứ mô thả ạ nụ cốt đó bị khổ xong cứ ạ nụ cốt từ lứa xong phút xong xoay trái chỉ vô đi vừa cầm sọt chứ ạ hó phá là tì buồn phá là tì muối đâu sẽ gây sọc lâu chất phá là tì bí rất chấm non xa mà kì phía phá là tì bay ạ nụ cốt đó bị khổ xong ông xa mà nế phá là tì buồn đầm bay ấy đằng ấy dương nẹ thơ bón đang đầm bay ấy hả ồ thơ bón ọt đang đầm bay ấy đầm bay ấy hả bất thân ai chiết khẳng mộc nổ thờ bón đầm bay bất thân ai chiết khẳng mộc mọi dây na bất thân ai chiết mộc tiệt đầm bay bàn sóc ba nói mấy nhóm khẳng đầm cái nó có đầm bay do bón mà mát tập ăn năng nó cho ba đây gì
đầm bay ban bon cổ sò nẹt phò tì buồn đang cứ đầm bay bon đầm bay cổ sò phò mùi chấm nay mà đòi dường phong đầm bay bon đầm bay cổ sò phò mùi chấm nay đòi nẹt nà tiết đòi nhiệt bằng dương để sập từ hơi phò cái nhé chân phò để mai từ ngày nâng ban là hốt đập buồn đập rầm tì mùi ban sực đây sọc lâu chật chẳng dương đâu rộn nấy ban sực đây sọc hơi bạt tì pi rất chấm non xa mà kỳ thiết tì bay ạ nụ cột đò sông tì buồn đầm bay bon đầm bay cổ sò nè phó ban tiền pi chấm nay mai nè nâu rồi nên có ban bon chỉ ti băng cũng nè sna say từ một phong nâng đầm bay bon đầm bay của sao đầm bay chỉ đôn chỉ ta còn anh phong chuồn cá quạt sập từ sau tóc nó ngả bay giữa vùng buôn đòi bon của sao ngày nâng ai dứt dung sờ đong suối qua cả đây chốn để lộ mẹ miền con bạc cô nâng áo lộ từ can ti vùng quốc ở đồng đồng của sao nè nâng cứ đầm bay của sao nè đầm bay của sao hãy bờ này giấy pi a này xong sầm put cả thanh này quanh chọn sạp thế giới chọn sạp chạm sạp tham cầu nâng tục mà đồng và lần chọn thọ tịt sạp và nâng chọn